needed to ensure that at the time when we submit information, we've touched all the areas. Zibhengezwe njengendawo yentlekele ingingqi ezichatshazelwe zizikhukhula zangoDisemba eGauteng. There's nothing being done. We try every time we report it. This has been reported a couple of times. It's still slow. Uluntu kwindawo ezingqonge imonti eMpuma Koloni lulugcwabevu ngumsindo ngokuchitheka kwelindle nokudala ivumba elibi kule ngingqi. SABC News itlile go tlhoma semmuso kanale e ntšhwa ya dikgang ka 2023. I-DTT izokuhlinzeka ngazo zonke izindaba ihora nehora en regstreeks verrigtinge vanaf die parlement in jou taal uitsaai. Indaba ze-SABC ilizwi lakho zizimele azimamkhethe. Molweni makhaya samkele nababukeli kwiqonga le-DTT nanguvimbe senilungiselelo wona ngokuhlwanje. Kukho ithemba lokuba umonakalo kwiziseko zophuhliso wadalwa zizikhukhula zangoDisemba kwindawo ezithile eGauteng uza kulungiswa kungekudala. Indawo ezichaphazelekayo kweliphondo sele zibhengezwe njengendawo zentlekele. Ukanti umonakalo wadalwa zezikhukhula ubalelwa kwi-R486 million. Abantu kwindawo ezifana nalena basazama ukuvuselela ngokutsha ubomi babo emva kwezikhukhula ezadala umonakalo nembandezelo. December, November, so we had floods. Metsi again, even the street were so dirty with the, as you can see. Amaxhoba ezizikhukhula athi akukho nalinye igosa laseburhulumenteni esele lizile kubo libanike uncedo. Sure, Mama. It is what it is. We have to live with it. And even if there's no way we can go to cry or say, guys, we have a problem here, come help and all those things. Ezi zaqhwithi zadala umonakalo omandla kwiziseko zophuhliso kuquka indlela, ibhulorho namaziko ombane. Abantu abali-16 baphulukana nobomi babo. Lowo ebengusodolophu kwisixeko saseGauteng uMphophalatse wacela ukuba esi sixeko sibhengezwe njengendawo yentlekele. Icekwa lisezandleni zephondo ke. We needed to ensure that at the time when we submit information, we've touched all the areas. This amount of money that I'm talking about comes from what would have happened in Soweto, what would have happened in Sidibeng, what would have happened in the West Rand, in Tshwane and Ekurhuleni. All the incidents that are linked to the floods. Ukanti iziko likazwelonke elijongene nentlekele lithi ngenene eliphondo kumele libhengezwe njengendawo yentlekele. Only once an occurrence or event has been classified a disaster by the head of the National Disaster Management Center. Is the Premier then empowered to declare a provincial disaster as per Section 41 of the Disaster Management Act? Abantu kwindawo ezathwaxwa zezikhukhula basajonge enkalweni bekwanethemba lokuba baza kuncedakala kungekudala. Amaxhoba ezikhukhula axhwarhe kwiflats zethutyana kumbindi wesixeko saseThekwini avakalise inkxalabo kungabikho kokhuseleko kwizindlu zangasese kwindawo abahlala kuyo. La maxhoba abenikwa iziqhuma zokutya ngoonozakuzaku bamazwe engingqi yeSADC bephelekwa inkulu baphathiswa yaKwaZulu-Natal unkosikazi Nomusa Dube-Ncube. Amaxhoba ezikhukhula wafuduswa kumahholo oluntu kunyaka opheleyo athi nakubeni ziphucukile imeko abahlala kuzo emva kokufuduselwa kwindawo zethutyana kumbindi wesixeko saseThekwini ubungakanani bamagumbi abafuduselwe kuwo yiyona ngqontsonqa esithi kunqabe nekhusi eli. So lana sihleli in 2 families, sonto omnye unengane eziwu-3 omnye unengane eziwu-4 sisendlini eyodwa. Asikho happy ngaloku safana nokuthi sisahlele hall indlela esihleli ngayo lana, but sicela ukuthi njengoba kwakhulumile ungqongqoshe ukuthi sizoba happy, sizoba sendaweni eright. Uthi usangenile etoilet ibhudi uyageza uyangena umuntu wesilisa uze toilet ayiki privacy lapho. Inkulu baphathiswa yaKwaZulu-Natal ithi imeko abahlala kuzo aba bantu urhulumente wephondo athi izindawo zethutyana zingcono kakhulu kunamahholo oluntu. Uqhube wathi urhulumente wakhe ebambisene nomasipala uMbaxa wesixeko saseThekwini uceba ukuwokhela izindlu zikanaphakade amaxhoba ezikhukhula.
Isithunzi sabantu bakithi singcono kakhulu kule ndawo ezinjengalezi abahlala kuzona ngoba bayakwazi ukuthi bahlale njengemndeni noma umndeni mamkhulu kakhulu unikezwe izindlu ezimbili uma ngabe mhlambe uwedwa uyakwazi ukushare mhlambe nomngane noma nesihlobo. Inkulu baphathiswa yamkela unozakuzaku bamazwe engingqi yeSADC abolule isandla senceba kumaxhoba kaNogumbe. You are not alone. You are with your brother. That's why all my colleagues, ambassadors, deputy ambassadors, they are here to show you this Ubuntu spirit. Unkosikazi Dube Ncube ukwathe abafundi ababechatshazelwe kokufuduswa sele bezifumene ezinye izikolo logama abanye bebonelelwe ngenkonzo yezothutho. Uluntu kwindawo ezingqonge imonti eMpuma Koloni lulucwabevu ngumsindo ngokuchitheka kwelindle nokudala ivumbi elibi kule ngingqi. Ukuphuphumala kwamaziko athutha ilindle kungcolisa imilambo namanxweme eNahun naseGunubi. Umbutho woluntu kwindawo ezichaphazelekileyo ubhenele kwinkundla kwenzame zokunyanzelisa umasipala uMbaxa weBuffalo City ukuba asombulule le ngxaki. Imeko enganyamezelekiyo nebeka impilo yabantu emngciphekweni. Ukuphasalaka kweli lindle kubangelwa ngucimicimi wombane. Lo mfula uthatha eli lindle lithe lachitheka uyolifaka elwandle. Abo bahlala kufutshane baxakana nelo vumba linganyamezelekiyo. We're greeted every morning by this horrible stench, depending on which way the wind blows, where we now all know as community members, if you want to walk on the beach, you can't go that way. There's nothing being done. We try every time, we report it. This has been reported a couple of times, it's still flowing. And it's difficult, you know, for us as community to do something when it's basic infrastructure that needs to be repaired. Umasipala weBuffalo City awunayo igenerator yokuthi ingene xa kumke umbane kwizitishi ezihambisa ilindle. Abasemagunyeni bathi baphezu kwecebo lokusombulula le ngxaki. Kodwa ke siyayiqonda into kubana mhlamba yiyo imibhobho kuphela ezalungisa lanto. Yonto sabe ujonga ngokwi-chemicals esinozifaka phasi kwenzela sibone bana mhlamba amanzi aphaya sinowaklina nasingakhange siwaphampe nje kuphela kwenzela xa uchithekile sikwazi ba acwenge. Inkundla ephakamileyo yaseMonti inike iBuffalo City ixesha lingaphansi kwenyanga ukuba ilungise le ngxaki. Ndingulubaba lodada kwindaba ze-SABC eMonti. Abahlali kumasipala uMbaxa weNelson Mandela Bay bajongene nengxaki yokuchitheka kwelindle. Omnye umhlali uthi wangena kule ndlu kwiminyaka engama-20 agqithileyo kodwa wadana okwafumanisa ukuba xa kuchitheka ilindle lingena kwindlu yakhe. Uthi umasipala wambonisa imephu ebonisa ukuba kwangafanelanga ukuba indlu yakhe yokhiwe kule ndawo. Noba ndine-20 years ndihlela apha kule ndlu yakhiwa phezu kwemanhole. And then kwakhiwa phezu kwemanhole ke bebengabantu abangathi bazawundisusa apha abade bandisuse kudala ndihamba ndisiya kwezi ndawo zonke. And then xana kuphuphuma kwezi ndawo zonke kuqala kuphuphuma apha kum kuqala kuphuphuma kweza ndawo anyway and then kuphuphuma apha kum ndingakwazi nokuphuma apha emnyango. Umasipala uthi ingxaki ezikumila kunje azikho kule ngingqi kuphela. With the water crisis, we've rerouted our personnel and our money to water to alleviate the drought. So sanitation unfortunately has suffered and now we have a major crisis with sanitation across the bay and we are busy with plans. Kungokunje umba wendlu ugqithiselwe kwiofisi yegosa elijongene nezindlu kulo masipala. Kwalapha ezindabeni iqela le-EFF lisilahlile isivumelwano sentsebenziswano ne-IFP KwaZulu-Natal lokungakhokeleli ekuphulukaneni kwe-IFP nolawulo lomasipala baliqela. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe kukho ithemba lokuba umonakalo kwiziseko zophuhliso wadalwa zizikhukhula zangoDisemba kwindawo ezithile eRhawutini uza kulungiswa kungekudala. Indawo ezichaphazelekayo kweli phondo zibhengezwe njengeendawo zentlekele. Ukanti umonakalo wadalwa zezikhukhula ubalelwa kwi-R486 million.
Iqela le-EFF lisilahlile isivumelwano sentsebenziswano ne-IFP KwaZulu-Natal, nto leyo ingakhokelela ekubeni i-IFP iphulukane nolawulo loomasipala abali-13. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema iyalele osekela sodolophu beliqela KwaZulu-Natal ukuba balahle ezikhundleni. Eli qela libambe intlanganiso yokucebela inkqubo yonyaka njengoko liza kufinca iminyaka 10 lasekwayo kulo nyaka. Uqhawukile ujinga abantwana bedlala ngokuphathelene nesivumelwano sentsebenziswano phakathi kwe-IFP ne-EFF KwaZulu-Natal nase-Gauteng. La maqela bexoxa ngoomasipala base-Gauteng yaze i-IFP ayavuma ukuvota ngelixhasa i-ANC ne-EFF kunye namaqela amancinane. Kungaqhamuka umbhodamo nokungabikho kozinzi koomasipala ekungazange kwaphumelela qela kulo KwaZulu-Natal. Here and now, we must say without any fear of contradictions, all our deputy mayors under the IFP must resign with immediate effect, and we are no longer working with the IFP. We thought that apartheid collaborator has changed its spots, but it has come very clear that the apartheid collaborator IFP is not ready to change. The IFP must not get anything everywhere where we are involved. Be Johannesburg, Ekurhuleni, Mogale City, anywhere you see the ugly head of the IFP, put it aside. I-IFP yalile ukuphawula ngokwaliwa kwayo i-EFF, kodwa inkokheli zayo iza kuthetha nonondaba ungenzuku zatywala. Abalazi ngomso loomasipala bakwaZulu-Natal ukuya phambili abahlali beliphondo. I-EFF ithi imibhiyozo yokugqiba iminyaka 10 iyakuqosheliswa ngombono omxesi wabantu abaza kugcwalisa ibala i-FNB. Inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen uthi uluntu lwase-Freystata luza kubona utshintsho xa lunganika ithuba eliqela kunyulo luka-2024. uSteenhuisen uqalise inkongolo yephondo nalapho lo utsala intambo uRoy Jankelson eza kubhengezwa njengenkokheli yephondo emva kokuba engenelele ngaphandle kokuxhaswa. iFreystata liphondo lokuqala ukubamba inkongolo ukanti ekazwelonke iza kubanjwa ngo-April. uJohn Steenhuisen uthi abathunywa bayi-300 abazemasele enkongolo kufuneka babuyele emva bayokwakha amasebe. Eli liphondo lokuqala ukubamba inkongolo yephondo neyendlalela inkongolo kazwelonke yalombutho ngo-April. uSteenhuisen uthi inkokheli entsha kufuneka ivotele kwaye izise utshintsho ephondweni. I think people are desperate for some form of hope. Stage 6 load shedding, 42% unemployment rate, spiraling cost of living. These are all things that are pushing our people down. They need a government that's going to be on their side to lift them out of poverty and into opportunity. uSteenhuisen uqinisekisile ukuba umbutho uzinzile nangona nje inkokheli ezimnyama eziphambili zilishiya eliqela kuquka uPatricia Kopane waseFreystata. Uthi unethemba lokuba unkokheli bephondo kwaye ulindele iphulo lonyulo luqhoka i-ANC ibe ngaphansi kwe-50%. Roy Jankelson has been re-elected unopposed, and I think that speaks to the incredible work and the spirit of getting things done that has characterized his leadership. I think what people are looking for is stability going into the election, which is 18 months away, and I think you'll see a consolidation of that stability here so we can build on the recovery of the past few years from 2019 and grow into the future. Usekela sihlalo wesigqeba sombutho uRefilwe Ntseke kunye nosihlalo wesigqeba uHelen Zille bebekazemasele enkongolo. Uluntu kunye nezithwalandwe zihlangene kwilali eMamoni eCebukuhle Jane Fessel Limpopo ukuzokukhumbula iminyaka 140 yongasekhoyo ukumkani waBapedi. uKhosi Mampuru wesibini wayekumkani yaBapedi kwiminyaka ye-1800s. uMampuru wabanjwa waxhonywa ngurhulumente obukoloniyali ngo-1883 kwintolongo yasePitoli. Kamva nje le ntolongo yabizwa ngokuba yiKhosi Mampuru. Umzimba kaMampuru awuzange wafunyanwa lusapho de kube namhlanje. Kutshanje amathambo abo babulawa noMampuru afunyenwe. Urhulumente wephondo uthi uza kuqhubeka nokunceda usapho ukukhangela amathambo wakhe. Banyanzelisa iziphumo zonyaka ophelileyo abanye abafundi bezikomfundo Nelspruit TVET College eMpumalanga. Aba bafundi batyhola ngelithi abasemagunyeni kweli zikomfundo basilele ukuqwalasela lo mbungedlula ngolosihlanu weveki ephelileyo njengoko bebethembisile. Abakumlenze wokugqibela wezifundo abanako ukwenza izicelo zokuba babekwe kumaziko omsebenzi baqhube nezifundo zabo ngaphandle kwezi ziphumo. Ngabafundi abakumakhulu amahlanu beli zikomfundo abatyhola ngelithi abakazifumana iziphumo zabo kwaye ngoku bathi akwehli nobuthongo benexhala lefuthe loku kwikamva labo. Many things are closing next week. Like NSFAS, it's closing on the 31st.
We don't know whether I should apply for NSFAS or not. A lot of number of students who are affected are staying at home right now. They can't access to come to the campus because they don't have money. Abasemagunyeni kweliziko mfundo bathi babila balihlonzi bezama ukusombulula lengxaki. We are on top of the situation to make sure that students are not affected in terms of their teaching and learning, and we'll also assist them to also get the results in time. Abafundi banike eliziko mfundo de kube ngomvulo ukuba balungise le meko. Umbutho wesisa iGift of the Givers ibambisene nombutho ongenza ingeniso waseKapa The Radiance Foundation baza kuqhuba iphulo lokuhlolwa kwamehlo kubahlali bengingqi yaseDoce River. Olulungenelelo lwezempilo lwalombutho ingcali zithi zinethemba lokuba iphulo elikumila kunje liza kunwenwa liye nakwamanye amaphondo apho uncedo lunje ludingeka khona. Ingingqi yaseDoce River inabantu abangaphansi kwama-10,000 kwaye yeyona inezinga eliphezulu lentswela ngqesho nokunqaba kweenkonzo ezingundoqo ngakumbi iinkonzo zempilo. Umbutho wesisa iGift of the Givers usikwe imfesane ke wangenelela ukunceda abahlali ngeemfuno zabo zempilo. I think this is where public-private participation needs to come in, and this is what Gift of the Givers is trying to do. Get private doctors who have all committed their time using the facilities of the government together and holding one another's hands and make it an impact. Abahlali balommandla bathi ikliniki yabo yasekuhlaleni ayinazo ezinye iinkonzo abazidingayo nto leyo enyanzelisa ukuba baye kwisibhedlele esingaphandle kwale dolophu. There's already a waiting list for more than 5 years of people waiting just to receive glasses. That is besides people that must get cataract surgery and stuff. So this is God sent for our people. Aba bahlali abawuvali umlomo lolungenelelo. I want to say thank you to the Gift of the Givers. They've opened doors for us. I would still be struggling with my eyes. I've gone to the clinic, but nothing has been done. Bangaphaya kwesiqingatha abahlali balommandla ekulindeleke ukuba benziwe utyando lwabo lwamehlo bengahlawulanga nepenemdaka kweziveki zizayo. Iphulo lokuthunga ingubo ezingama-67 ligqiba iminyaka elithoba kulo nyaka. Eliphulo lokuthunga kuwonke ongasekhoyo uba uNelson Mandela liqalise ngo-2013 emva kokuba laphakanyiswa ngowayesakuba ngunobhala wabucala kaba uMandela uZelda Legrandsie ekhuthaza abantu ukuba benze umahluko bancede abahlelelekileyo. Lugotywa luselutsha ababantwana bafundiswa ukunceda uluntu besebancinci. I would say why it's important is because it shows how much of an involvement the youth can have in society. As us as youth, we can help the poor people in need, so we can show some love to the community. Kuthungwa ingubo ezakunceda abo bahlelelekileyo kuba bafudumale ngobusika. Eliphulo laqalisa kumaqonga onxibelelwano lakhula lanwenwela nakumanye amazwe afana neMelika neIndia. When Zelda first presented me with this challenge, it seemed like an absolutely impossible task. But you know, Madiba did say, it always seems impossible until it's done. I can comfortably say that we have not made 67 blankets in the past 9 years, but over 67,000 blankets. Masenkumbuze mawethu SABC News iza kuphehlelela ijebo londaba eliza kusasaza indaba inkqubo-ndaba kunye nokuqhubeka yepalamente ngeelwimi zesintu iiyure ezingama-24 ngemini. Masixha kuloo ndawo ezangomso iindaba zingesiZulu. Usuku benzolo.